सामीन पेश छक मकसर नज़म नज़्म हुंद उन्वान छु मुसाफिरस कुस दी जाई पनाह शायर छ शबीर मागामी मुसाफिरस कुस दी जाई पनाह बह छुस सड़कि दंदिस पेठ मील कंजन वटिस गोमुत कनन हुंद अख शहर बस अख कन मुचोमुत एहसास चो रजो हेरो ते छुस न चैनिस असमानस खसित हेकां शाह छक्यो तो दिल च दुबराई छु खून दोशां हर दुख पंच कुल लंजन टस न करां तो रोतुल च आफ्ताबस फोत तुलां रात क्रीलन हंस पख वस म्यानन चश्मन मंस सो गन रूदीन युस चानियन मुचरन ओस यिवां हुंदरे मच वारि गई वंस चानि लोलुक ताक छावनस एस वेसरोमुत अथ इत दी शुठन्यार ददमितस डेकस सहार मुसाफिरस कुस दी जाई पनाह. Now the English translation of this poem. The translation is by Masrat Yousuf. Who will give refuge to a wayfarer? Stock still like a milestone. I am transfixed on the edge of a road, realm of stones reduced to a single stone. Despite the strings and stairs of consciousness, I fail to climb your sky. Breathless, every heartbeat oozes blood. Autumn leaves are mocking the tree branches, and the night is making fun of daylight. Bats flapping their wings plunged into my eyes. The knot that would loosen on your arrival is lost forever. For a long time now, the cold, frosty garden has not basked in the sun of your love. How can a benumbed hand succour my ice-burned brow? Who will give refuge to a wayfarer? Thank you.